Always remember to wash your hands regularly with soap and water for at least 20 seconds. Remember to wipe surfaces often. Only leave home if you are healthy. And wear a fabric mask in public covering your mouth and nose. Don't touch your eyes, mouth or nose with unwashed hands. And cough or sneeze into your elbow or use a tissue. Keep a distance of 1.5 meters between you and other people. Let's all work together to stay safe. Ingoma Most Beautiful Appear isuka kumsebenzi kaJoseph Haydn owaziwa ngeCreation okanye indalo ngolwimi lwesiXhosa. Umsebenzi lo usekwe kwincwadi yendalo yeGenesis kwiBhayibhile. Le ngoma iqwalasela usuku lwesihlanu kwindalo apho kudalwa iintaka nezilo zamanzi. Yonke le ngxelo ichazwa ziingelosi ezinkulu uGabriel, uUriel noRaphael. I-oratorio ngumsebenzi osekwe kwiBhayibhile. UHaydn usinika umdla kwasekuqaleni ngokusebenzisa i-key A major nomqathango othi moderato cantabile. Umoderato sisantya ingoma ehamba ngaso, ayibaleki kwaye ingacothi. Ucantabile yindlela yokucula ezele ubumnandi nemvakalelo. Yonke lento uyayibona xa ujonge kuBar 22 ukuya kuBar 50. uGabriel uthetha ngeentaba nemilambo apha. Ukucula into edibeneyo kubaluleke kakhulu kule ndawo. Naxa ubonisa ukuhla nokunyuka kwendaba, ilizwi kufuneka lihlale kwindawo enye. UUriel ucula umculo ofanayo noGabriel, kohluke nje amagama. Ilizwi kufuneka lihlale kwindawo enye nalapha xa ucula kwaye udibanise. Xa umamele amathambo apha kule ndawo iculwa nguUriel, ungafunga uthi uyaziva iintaka ekuthethwa ngazo. Ngoku siza kuRaphael ocula ibass. Badume ngantoni kanene bona? Ngokumngqokola beculela ezantsi. Owakhe umyalezo wohlukile kwingelosi ezingentla. Yena ucula ngezilo zasemanzini ezifumaneka kwinzonzobila yolwandle. KwiBar yama-98 ukuya kwiBar ye-109 sinombuzo apha obuzwa ziingelosi. Kule ndawo iingelosi zibonisa ubungangamsha bukaThixo. Kubalulekile ukuba apha imvakalelo lizwi okanye i-intonation ngelasemzini ibe kwindawo elungileyo kuba kungalula kule ndawo ukuyiloza. Xa sivala, kubalulekile ukuba ukhumbule ukucula ii-appoggiaturas ezaziwa ngokuba zii-grace notes kuBar 28 apho uGabriel acula u-Adonde, nakuBar 55 apho uUriel acula the air. Kuba le ngoma ibhalwe kwixesha le-classical period, sincede singaculi ngelizwi elingcangcazelayo. Mandibulele ngeendlebe zenu. Ndithemba ukuba niyonwabele le nkcazelo.